Ó mọ bí ọjọ́ àfiwé tààrà ni. Kí wá láfiwé tààrà? Àfiwé tààrà ni fífi nǹkan méjì láti orísun méjì ká fi wọ́n wéra wọn. Tó túmọ̀ sí wípé tá a bá fi nǹkan méjì wéra wọn nínú àfiwé tààrà, wọ́n lè má jọra wọn látòkè délẹ̀, wọ́n lè jọra wọn lápá kan, kó má jọra wọn lápá kejì. Àpẹẹrẹ, Débọ́lá pọ́n bí epo. Débọ́lá èèyàn ni. Ìrísí àti àbùdá Débọ́lá ọ̀tọ̀. Epo pupa, ìrísí àti àbùdá tòun náà ó yàtọ̀. Àmọ́ tá a bá wá ní Débọ́lá pọ́n bí epo, ṣé Débọ́lá la fi ń wé epo? Rárá o. Pípọ́n tí Débọ́lá pọ́n la fi ń wé pípọ́n tí epo pupa pọ́n. Wọ́n ní ohun tó bá jọ ohun la fi ń wéra wọn. Bẹ́ẹ̀ ni. Àmọ́ nínú àfiwé tààrà, a lè mú nǹkan méjì láti ìsọ̀rí oríṣiríṣi ká fi wọ́n wéra wọn. Àmọ́ ohun tó ṣe pàtàkì ni wípé ohun tẹ́ ẹ fẹ́ fi wé nǹkan lára nǹkan kejì, a gbọ́dọ̀ rí. Bí àpẹẹrẹ, Túnjí dúdú bíi kóró ìṣìn. Ẹ mọ̀ wípé èèyàn ní Túnjí. Kóró ìṣìn èso ni. Àmọ́ a ti mọ̀ wípé kóró ìṣìn a máa dán, a máa dúdú. Àwọ̀ Túnjí tó wá dúdú yìí tó ń dán, òun la fi wé dúdú àti dídán tí ẹ̀yìn kóró ìṣìn mọ́ ń dúdú tó sì mọ́ ń dán. Mo lérò pé ẹ̀kọ́ nípa àfiwé tààrà yìí ó yé wa yékéyéké. Tẹ́ ẹ bá ní ìbéèrè, ẹ dákun ẹ kọ sí abala àríwísí. Nílẹ̀ Yorùbá, àwọn àfiwé tààrà wọ́n lólófòfó tó jẹ́ pé tá a bá ti rí wọn, a ti mọ̀ wípé àfiwé tààrà ni gbólóhùn yìí. Àwọn olófòfó náà atọ́kùn là ń pè. Àwọn ni bí, jù, dà àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Àwọn àfiwé tààrà kan ti wá wà nílẹ̀ Yorùbá tó jẹ́ wípé wọ́n ti di bárakú. Àpẹẹrẹ, dùn bí oyin, rò bí ìwọ àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Àwọn àfiwé tààrà wo lẹ̀yin túmọ̀? Ẹ fún wa lápẹẹrẹ lábala àríwísí. Tó bá dọ̀sẹ̀ tó ń bọ̀, a máa sọ̀rọ̀ nípa àfiwé ẹlẹ́lọ̀ tí í ṣe mẹ́táfọ̀ lédè olóyìnbó. Àmọ́ kí ọmọ bàbá Bílí ni èmi ń jẹ́. Ire o.